Malawi Today. Konse kumene mukutitsatira pa masamba kapena pa makanema wa Times komanso makatema osiyana-siyana kuno ndi ku DPP ndipo ino ndi DPP. Tisanayambe zonse tingopempha Mayi Mathanga, Dr. Mayi Mathanga angotipempherera kungoyika mwambo umenewu mapemphero. Mayi tipempherere. Tipemphere tikuyamika Mulungu wathu inu Mulungu amene muli wachikondi nthawi zonse. Zikomo kuti ndi Mulungu amene mumamva pemphero la ana anu tikakupemphani ndipo mapanga tipempho athu. Mawu uno takumana chipinda chino office kwathu kwa chipani cha DPP kuti tikathe kuyankhula ndi antola kudzera mwa antola nkhani athu kuyankhula ku mtondo wa Malawi. Tisanayamba Ambuye tipemphani ukalole mzimu wanu ukadze mchipinda muno ukazungulire ndi kutipatsa nzeru ndi luntha komanso kuti zonse zokambirana zathu zikakhale zoyenera ndi kukatumira mtondo wa Malawi. Kana fete mali tikuyamba mpaka kumapeto kwa ndi pemphero mwa Yesu Khristu tapemphera. Amen. Amen. Tikuthokozeni Honorable Dr. Mathanga chifukwa cha pemphero limenelo. Ndimanena kuti tikulandire nonse ku press briefing kapena msonkhano uno watu lankhani komanso msonkhano ofuna kuti tikayankhule ndi inu Amalawi amene mukutimvera. Tangotsala ndi masiku ochepa chabe, lachiwiri ndi tsiku limene tikusankha kuti no mavuto amene tikumana nawo apitirire kapena kusankha kuti mavuto amene tikumana nawo athe. Tukamba mavuto osiyana-siyana amene Amalawi mukumana nawo, mavuto a njala, pano ena tikugonera sima ya mapira, ena ososadya kumene, mavuto osowa ndalama, mavuto aulova osowa ntchito komanso kukwera zinthu mdziko muno. Ena tunena pano ali pa ma filling station akugona pamenepo kusowa mafuta oti angathe kugula ndi kumakagwirira ntchito zawo. Awa ndi mavuto amene tikumana nawo. Lero tabwera pano ine amene ndikuyankhulani dzina langa ndine Namalomba amene ndili mneneri wa chipani komanso mneneri wa president athu. Ndipo pano panso tili ndi a director athu aligo amene amayang'ana nkhani za malamulo mu chipani, olemekezeka Bambo Chipiliro Mpinganjira. Kumanja kwangaku ndili ndi Mayi Dr. Jean Mathanga amenenso ndi amene amayang'anira nkhani za chisankho ku chipani chathu. Tinawonso pompano kumanja kutali kwanga kumanja kutaliku tili ndi olemekezeka Dr. Ben Phiri amenenso amayang'anira nkhani za ndale mu chipani. Tinawonso pompano. Tili ndi uthenga woti tiyankhule nanu Amalawi ndi kukulimbikitsani. Ndiye pamene tafika apa at this juncture you allow me to invite each and everyone here to join us, but also as I said in Chichewa that the purpose of this press conference is to appeal to you Malawians that we are going on Tuesday to vote. As we exercise that vote, we should know the choices that we have a choice to choose what is right and a choice to choose what is wrong. But we believe that we are going to choose what is right, so that we should end the hunger which is there, we should end the suffering which is there, we should end the unemployment which is there, we should end to continue to queue over filling stations endlessly without any hope. This is a choice that we are going to make. So with me, I have Honorable Chipiliro Mpinganjira, who is the Director of Legal, Honorable Jean Mathanga, who is the Director of Elections, and the Honorable Dr. Ben Phiri, who is the Director of Political Affairs. At this juncture, I will now invite my colleagues, starting with the Director of Legal, kuti ayafotokoze ayankhule ku mtundu wa Malawi, kenaka tisapita kwa Director Mayi Jean Mathanga, kenaka Ben Phiri. Honorable, over to you. Amalawi ndamene akudikirani kuti timve amve kuti uthenga wa chipani motsogozedwa ndi Professor Atapita Mutharika. Lero pamene tsiku lero tikukwangula kuti no lero tikukwangula makampeni komano lachiwiri tupita kukavota zikomukambiri. Ndikuthokozeni inu oyankhulira mtsogoleri wathu Professor Atapita Mutharika komanso chipani chathu ichi cha DPP Bambo Namalomba potipatsa mpata umenewu. Tithokoze chipani chonse chifukwa cha mgwirizano umenewu.
ine mene anenera a director athu zofalitsa mawu ndikubwera ni nkhani imene timapanga za ku khoti zokhuzana makamaka ndi chimashini ichi chakhala chikukambidwa kwambiri cha smartmatic. Ndikunenako mwansangasanga ndisanafike pa nkhani ya khoti yeniyeniyo kunena kuti mbuyomu ife ena tili pano chipani chinatikapo ku bungwe la Center for Multi-Party Democracy. Bungwe limeneli takhala tikumakumana ndi ameki ma meeting omalizira amene tinakumana ndi ameki chair ali a Justice Kachale. A Justice Kachale anatitsimikizira kuti vote imene kubwera ya 2025 ikhala ya manyo. Ndiye tinafunsana nthawi imeneyo kuti koma pakukambidwa za ma electronic monitoring management devices ma smartmatic yawo, ndiye anatiyankha kuti amalawi sali ready kuti tigwirise ntchito mamakina amakompyuta awa chifukwa amalawi zimezi sakuzikhulupirira. Ineyo ndimaona ngati position imene anatenga Justice Kachale inali position imene amalawi amayifuna, ndipo zimenezo zinapangitsa kuti mpaka na contract yawo isapangidwe renew chifukwa amayima pamene amalawi akufuna. Ndiye tinaona kuti system ya boma, system ya kumeki inapangitsa kuti waja contract yawo isapangidwe renew, ndi pamene amabwera Justice Ntalimanja nkuzapeza kuti kumeki ko ndikubomako kwayikidwa kale kunena kuti chimashini chimene chigwirisidwe ntchito basi. Ndiye ndimafuna ka background kamene kwa Malawi mukadziwe kutena kuti amene anali make chair mbuyomo a Justice Kachale ichi chi smartmatic ndi zinzache anachikana. Tikuona kuti mwinaso ndichifukwa contract yawo sinapangidwe renew. Ndiye tibwere mukudziwa zakhazi kuchitika zosiyana za makhoti. Kumene tinapita ku khoti kombalizirako, tinapita ukalipempha khoti kunena kuti itiuze bwinobwino chifukwa ameki samanena chenicheni kuti kodi smartmatic mukuti idzayendera limodzi ndi vote ya manyo chenicheni ndi chiti. Kodi mukazanena kuti pabwera ma results osiyana tinene chi smartmatic chikuti uyu wapeza 5 manyo ikuti uyu wapeza 7 tidzatsatira chiti. Ndezimezi yazimakanika kuti ameki atitsimikizire choyenera kuchita olo kuti chizachitika ndi chali. Ndeti pazo chabwino mukudikira kuti mutitsimikizire zimenezo tatiyeni tione mukatimo mu mashiniwo ndi zinazo tichite audit kuti ndi chani zili mmene tukamba kani meneyo ndimene sokona zabwera nkhani zochita identify anthu kugwirisa ma fingerprint ndi zina. Ndiye panakhala kuti panali chipwirikiti make imakanika kuti fotokozera bwinobwino imati ya itizapanga za hybrid. Ndiye timati chabwino hybrid ali apo koma ma results akasiyana tisatengera ati. Ndiye poti sizimamveka ndi pamene tinaganiza kunena kuti makalata talembera sizikumveka, ma meeting tikupanga sizikumveka. Mukudziwa inu za audit anati yankha kudzera mukalata anati kanira audit. Ndiye tinapita ku bwalo la milandu kuti tikatithandize. Ineyo ndithokoze bwaloli kuti sitinatenge mbali. Bwalo lathu la khoti lakhala professional kuti chinaso mudziwe kuti bwalo lathu la khoti lakhala professional aliyense akunena kuti ife kubwalo kuja tayendako bwino kusonyeza kuti bwalo lija sitinatenge mbali koma lagamula moyenerera. Ife yonso achipani cha DPP ndi anzathu ena ngati a UTM ndi anthu ena amene tinapita ku khoti tikusangalala ndi mmene tabwererako ku khoti. Chimene tikusangalalira kwambiri ndi ichi: khoti yatsimikiza kwa amalawi onse kunena kuti ma results a chisankho tizatengera pazipepala za manyo, pazipepala zochonga ndi manja, sitidzatengera kudzera ku smartmatic. Ndiye apopo ifeyo chachikulu chimene timachifuna ndi chimenecho kuti khoti titsimikizire kuti chimashini ichi chimene amalawi sakuchifuna chi smartmatic ichi kayazi chigwirisa ntchito kayazi tani, koma chimene ife tikufuna ndiyo kuti vote yathu ichokere pamene mwini wake ovotayo wakachonga kamene wakadinda isachokere mu chimashini. Ndiye ifeyo
tikusangalala kwambiri ndipo tikuamema Malawi kuti chimashini ichi takhala tikudandaula miyezi ndi miyezi mwinanso zaka, koma kufika lero tithokoze Mulungu kunena kuti chimashini chimenechi inde akhala kuchigwiritsa ntchito, koma sichitinenera zofunika. Ngati anabisa mozina anabisazo ndikuti zafera m'mazira. Audit ku court anena kuti tisapange audit. Ifeyo tikunena kuti ngakhale a court anena tisapange audit. Pamene popo mmene a court angonena kuti ichi chimashini ichi chili ngati relegated, chili ku number 2, ichi number 1 ndi mapepala amene Amalawi akasaine, ndolo tisachipange audit tilibe nacho ntchito. Chifukwa kuti court lanena kuti Amalawi pamene akachongepo ndi pamene titatenge mapepala amene onda amene azakwezedwe m'magalimoto m'mabokosi kupitidwa ku constituency tale center, kazikapita ku district tale center, kazikapita ku main tale center, amaziziwanso bwino kwambiri alipo mpano kuti ma stage ake zikayenda bwanji atifotokozera a director azisankho. Koma ife ku court tayendako bwino, patakambidwanso nkhani za ma fingerprint, kuti ma fingerprint ndi chinthu chimodzi chimene chitha kugwiritsidwa ntchito kuti aone kuti wabwerayi analembesadi, kodi wabwerayi amene idi ndi Beni Phiri kapena iyayi ndi Chipitiro Mpinganjira afuna anamizire kuti iye ndi Beni Phiri, ndi kuti Beni Phiri akayuze chala kuti akaoneke kuti ndiwo. Ife tikusangalala chifukwa chonena kuti anthu ena pofuna kubera chisankho mwina anagulagula zovotera za anthu ena amona kuti sakavota chifukwa chovotera chawo chinagudwa ndi ena amene ali ndi makobiri, kapena iyayi chinang'onongeka chinatayika, aujeni amzathu amene amapanga replace mapepala osana achitire replace. Mukudziwa inu panali zovuta zambiri nthawi yolembetsa. So chimene tikusangalala ndi chokuti Amalawi ngati wina anabwera kuza kutengera ni chovota chanu akupasa ni 2000, tithokoze 2000 imene munadya, koma tsiku lovota mutakupita mukayika chala chanu system iyo kanena kuti inu munalembesadi akakulolerani kuvota. Ndiye tikumemezani ndithu kuti tulukani kavoteni, tulukani kaperekeni voti yanu kwa Professor Arthur Peter Mutharika amene dziko la Malawi likumufuna kuti atichose mavuto amene tiliwa. Musadandaule kuti smartmatic jaitibera ena timagwa mpwayi kuti nanga tipita tikavote bwanji pamene umumu smartmatic wabisamo kale zinthu. Ndifuna tikulimbitseni mtima kunena kuti court lanena kuti smartmatic iyo ikanena zosiyana ndi zimene inu mwachonga, chismartmatic icho sichiwerengeredwa. Chimene chitawerengeredwe ndi chimene inuyo mwanena pamene mwachongera Professor Arthur Peter Mutharika pacha, pamenepo ndi pamene pakatawerengedwe. Izo anabisa mu smartmatic izo ambuye zasokonekera zasolobana. Court lanena kunena kuti chimenecho tikatili uli kuli kumpira ina fete makonda mpira timati relegated, chimenecho ndi basa achiyika kumbali chizigwira ntchito zinazo, koma chimenecho si chimene chitanene kuti Professor Arthur Peter Mutharika waina chitanene ndi chijamuka sainire noka. Mwachidule ngati a director atandipatseso nthawi ina ndithakubwera monso, koma tinati tifotokozere kuti ku court Amalawi tayendako bwino, chifukwa ke voti yanu ndi imene mukapereke pa paper ija sikakhala kudzera muchina chake chimene chabisidwa iyayi. Mwansanga ndikudziwa kuti anzangaso agundamo tufuna tipemphe aame, apolisi, ma department ena onse amene amatithandiza nkhani za chitetezo, mamonita athu azipani zosiyana kunena kuti chonde tsiku limeneli mutakudya za tsiku limodzi za pa 16 pomukadya pa 17 zatha. Aliyense akudziwa amene chimanga chikudulira kunjawo, akupasa ndrama udya 2 days koma uvutika 5 years ina. Tiyeni tisasokoneze voti athu chifukwa chakudya kena kake kamene tadya tsiku limenelo, kapena tisaononge tsogolo la ana athu. Inu mukudziwa ma campaign promises amene ali ku DPP, ma school fees kulibe ndi zina zotero. Tiyeni tipange zoti vote moyenerera, tivotere Professor Arthur Peter Mutharika ndi ma MP onse a DPP, ma councilor onse a DPP, ndicho linga chokuti tsogolo athu likhale bwino. Tisasokoneze voti athu chifukwa cha ndalama kena kake kochepa kamene katatiwonongere dziko lathu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri olemekezeka Mpinganjira. Pano posafunika so kuti ndionjezerepo pamenepo ndingwalola
Dr. Jean Matanga kuti so atifotokozere bwinobwino kwa fotokozera so Malawi kuti kodi ino tsiku limene la pa 16 ili akapange bwanji mwina mavotedwe adzanyamuke nthawi yanji komanso kodi ino monitor athu kapena mmene angafotokoze zokhudza chisankho ndikukutsimikizirani kuti voti yanu mukakavota ngati muvotera professor voti yanu ikafika ndipo ikawerengedwa. Zikomo kwambiri mayi. Zikomo kwambiri ndathokoza zikomo Malawi kuti mukutimvera pa tsiku lino tangotsala ndi masiku awiri kuti tikavote. Choyambirira ndiwafuna kuti ndikumbutse na Malawi kunena kuti kuvota ufulu wanu komanso kusankha kwanu komanso liwu lanu. Chifukwa kumina kumango yankhula kuti ine ndifuna nditasintha izi kapena ndakhumudwa boma lisiri kundisangalatsa kapena chani ndizosathandiza. Kuyankhula kwanu mwe kungamveke ndikuti mukanyamuke pa 16 pa mamawa kupita kukavota. Liwu lanu lingaveke ndilovota basi. Ndeno ndimafuna ndikukumbutseni chonchi kunena kuti ifeyo ngati achipani cha DPP tili ndi amene akutiyimirira ma constituency onse mu dziko lino la Malawi. Ambiri mwina ngati talephera muna awiri atatu komano kwambiri tonse tayikapo okatiyimirira ngati chipani cha DPP. Ndero chipani chathu cha DPP ndimafuna ndikumbutse chonchi chili ndi chizindikiro chake ngati mmene zili zipani zonse. Ndifuna nditsindike pamenepa chifukwa kuti pakali panopa anthu ena oyima paokha komanso ena mwina zipani zina makamaka oyima paokha abwera ndi zizindikiro zawo zimene afuna kuti mwazindikire kuti awa ndi ndani. Ndi chipani cha DPP chili ndi chizindikiro chake. Chizindikiro chake ndi chimanga 4. Ndina zimenezi chifukwa chakuti pakali panopa kwachiruka anthu amene akuzimira paokha amene ali mbwe ayikaso chimanga. Ena ayika chimanga mu dengu, ena ayika mu nkhokwe, ena ayika mmatumba. Cholinga afuna kati sokoneze kuti anthu akafika zimoti kachongere chimangacho. Nene ndifane kutsimikizira na Malawi chimanga chathu cha DPP sichinasinthe. Chimanga chathu cha DPP ndi chimanga 4. Ali chochera kuyang'anana chili ndi tanthauzo lake. Pamene chipani chathu chimakhazikitsidwa chimanga 4 chinasankhidwa kuti chikhale chizindikiro chathu ndi chili ndi tanthauzo. Tanthauzo lake ndirakuti DPP imakhulupirira kuti Malawi akhale munthu akwina kukhala ndi chakudya chokwanira. Ndi anaonetsetsa ndithu kuti kumpoto kukhale chimanga chokwanira kuyimira chimanga chimodzicho. Chigawo cha pakati kesho ndi chakudya chokwanira. Chigawo cha kumawa chakudya chokwanira komanso chigawo cha kumwera chakudya chokwanira. Kuyimira chani chimanga 4. Ndi ndifuna kupemphera Malawi chonde kuti tikapita kukavota suti kali ngeke ni chimanga chabwera moyera mwena ikamuchani ife chatitsiki na sinthe ni chimanga 4. Ndafuna nditsindike pamenepo osakasokonekera iyayi mukafika kukavota kuja. Chimanga cha DPP chili ndi tanthauzo. China chimene ndifuna ndikukumbutseni na Malawi ndiona kuti tsiku lovota pa 16 September tikaonetsetsa kuti tikanyamuke nthawi yabwino mamawa kuvota kuyamba 6 koloko mamawa ndikumaliza 4 koloko madzulo. Ndiye tsiku lokhali chonde chifukwa azintchito apereka ma holiday kuti anthu asapite ku ntchito. Komanso ife akumudzi olima tizipatse holiday. Tsiku limene siopita kudimba kapena kukalima kuti andipitabe madzulo nkaweruka ayi. Tiyeni tonse tikalawire mamawa 6 koloko tikakhale ku center kumene tinalembetsera kuti tikavote. Cholinga chakuti wina wakasakati ayi nthawi yatha ndizasokonekera ayi aliyense akalawirire mamawa kupita kukavota. Kuvota kukamba 6 koloko mamawa kumaliza 4 koloko madzulo. Nde china chimene ndifuna ndingodutsapo chimachitchula kale Honorable Mpenganjira ndi nkhani ya kuti tikafika pa center akwina kuti akatizindikire kuti ndife ndani. Choyambirira kumene kuchako kukakhala register imene malingana ndi malamulo ndiyovomerezeka. Chifukwa imene ijayo ndimene malingana ndi malamulo inatsegulidwa ma center onse kumene tinapita kukaona kuti kodi mayina walipo kumene tinapita kukaundula mayina athu mmene muja. Ndiye malingana ndi malamulo athu ikuti fotokozera ndithu kunena kuti register ija ndimene ili yovomerezeka. Komanso ulendo uno kwabwerano machine amene afuna kuti azikathandizira pamene paja. Ndiye register ija ya paper ija sinachoke abale anga ilipobe komanso machine aja aliponso tazikatunikira zala. Komani mafuna ndikhale kwambiri apapa pa register ya paper ija. Aliyense akafika pa center akaonetsetse makamaka ndifuna ndiyankhule kwambiri kwa monitors. Monitors akafika munthu uja akafika odzavota uja amamutchula dzina kama muitana a presiding officer wakuti monitors akaonetsetse kunena kuti nawonso munthu uja adali m'buku muja mu register alipo choyambirira.
chachiwiri ndikufuna ndipempha monitor athu onse tiyeni tikakhalenso ndi kakopi kathu kapadera aliyense akafika akatchedwa dzina lake tiyeni tizikalembanso tizikatchula manambala ifenso tikakhalenso ndi register yathu tizikalemba kukalemba ndikudedera izi kupangira pamawa chifukwa nthawi zina zimatha kusokonekera kupezeka kuti mwina nkumakanirana manambala kuti wavota chonchindani wavota chonchindani komandi wafuna ndinene kuti ife tifuna kuti monitor aliyense adzikachongaso naye tikadzoti pamaipa pakuvota paja amene ameka apanga rekodi kuti apanga register amene avota nawo kaya avota anthu 1000 zikagwirizane ndi zimene zili mpepala lathu lifera chani la monitor wathu naiso mudzikachongaso nanu ndi mamonita chonde mukakhalenso ndi kuoperano mudzikachonga pambali kuti munthu amene yodi ndi amene avota nambala yake ikufanana ndi imenenso ameki asonyeza kuti anthu amenewo ndi amene avota tsiku limenelo komanso china chofunika kwambiri ndichoti chonde tikaonetsetsedi kuti presiding officer pabwera mphekesera zina zake kuti mwina mwake mbali zina mwina adzikapezeka kuti presiding officer moti apereke ballot paper imodzi kwa ovota adzikapezeka kuti mwina apereka ballot paper awiri atatu imene ndi mphekesera chabe ndifuna ndifotokoze pamenepo komano mphekesera masiku ano sumafuna kutani kuinyozera ndiye tikaonetsetsedi kuti ovota wina aliyense akulandiradi pepala limodzi osati mwina wake walandira pepala awiri kapena atatu kuti akaliwe nawo kuchani mkachipinda komata akacha kuti akavote aliyense akhale ndi pepala limodzi loti akavote khala la president limodzi la MP limodzi la kansala limodzi tikatero ndi tikakhala sure kuti anthu amene akavotadi ndi mmodzi osati wina wakavotera president kawiri kapena MP kawiri aliyense akavote voti ya munthu aliyense ndi voti imodzi imene ndimafuna nditsindike kwambiri ndi mamonitors konse komwe kuti mvera olena amene kuti mvera auzeni mamonitor akamapita akakhale ndi kopera padera adzikalemba kumakachonganso kuti tikadziwedi kuti manambala awo akugwirizana chino chimene ndifuna ndineneko ndi chakuti timakhala ndi ballot paper mwina sizinachitikeko ku Malawi kuno kuti anthu opikisana nawo pa udindo wa president kufika mpaka 17 ulendo uno opikisana nawo pa udindo wa president afika mpaka 17 kulili kukumwe zimenezo zitha kupangitsa kuti mwina ovota athu makamaka mwina akumudza sokonekere chifukwa chilisti icho chatalika 17 kwa ndifuna ndikupempheni amene muli masapota za DPP amene mukavotera DPP makamaka usindikoti amalawi nonse funa ndidzoti ambiri mufuna DPP osabosa pangaso zonyengererana ambiri afuna DPP ndi ofunanso APM so andi ambiri ndi ndimafuna ndikuwuzeni chonchi kuti list ya mapresident ulendo uno yafika mpaka na 17 ndiyeno tikakafika movota muja tisakakayike tikakalowa ndi ufulu wathu kuvota tikatenge nthawi osathamanga samabwera kwa ameki kuti mukuchedwa motulukani iyayi tikalowe tikafatse list jakatipatsa makamaka ya president tizikayang'ana ndikumatsika osathamanga kuti basi ndingotulukamo ayi tikatenge nthawi apresident athu aprofesa akapita Mutharika ali pa namba 10 imeneyo mfuna mudziwe ndiso tikangofika namba 1 apa sindingotulukamo iyayi tengani nthawi yane kazitsikana mukaona pa namba 10 ipo aprofesa samasowanso komanso mwina pena pake mwakhoti mwachita pang'ono osakakayika pakha chimanga chawo folo chili kumbaliko mukachiona chimanga chathu cha DPP mukatero mukachongera pati pamene pacha tikaonetsetse kuti kuchonga kwathu tisakatuluke mbokosi muja tikakhale mkati mwa bokosi muja komando akakhala odinda mafuna ndifotokoze chonchi chonde tikaonetsetse fa anthu achuluka kudinda tikayika chala chathu mu inki muja tisakapange kuti mpaka chichali chonse kuchigoneka tikatero tikaononganso ballot paper ija tikangopanga kutsogolo kwa chalako basi pamene kungoti do pamene pacha tikatero tionetsetse tisanapinde tikaumitse tikauzirepo ndithu kuuzira tiumitse kenaka nkupinda chifukwa kakathamanga kungopinda nthawi yomwe tikapeza kuti inkija yenderera kwinako kenaka pepa alija sakaliwerenganso ndiye tisakapeza kuti tabetsa voti yathu foti nathamanga tikatenge kanthawi kungodontha basa adzobe ameki kuti atani tachonga osayika chala chonse tikaononga mafuna kuti ndifotokoze pamenepo koma kofunikira kwambiri tikauzire kuti pakaume tisanapinde chinanso chimene ndimafuna ndineneko ndichonena kuti ndondomeko yathu yovotera ndiye masiku sache mene akhakumatiuzira ameki komanso ndi mwina ma MP athu makhansala athu akamapanga campaign ndiye kuti tikakavota ku polling center kuja kumene kujako mamonita athu
mukaonetsetse kuti no mukadikire ndithu kuti ngati box yadzadza yazowerenga kuti akuti ukaisunga kuti tibwererenso kwapitiriza kuti ani kuvota kumene kuja tukasunga bokosi kuja osangokusiya maso akakhale kuti kumene kuja. Tikatero tikamaliza akawerengera zotsatira zija akazilemba papepala imamati result sheet pepala zotsatira akalemba pamene paja pakati mafunika tonse wa monitors tikuyenda kuti tisainire kumene kuja tikasainire. Ndiyeno ifakara DPP taonetsetsa kuti ayika chitetezo chokwanira mu polling center mu polling stations matu. Ndiyeno aliyense ali ndi ufulu monitor wina aliyense wa DPP kuti akakhale nawo mpaka kumapeto ukaonetsetse kuti mwatani amaliza iwe wasainira wina asakakunamize kuti ayaya chimwene tatangotulukani kaye tikusainirani sizimatero ukakhale nawo kawerenge nawo konedi kuti zatani amene mavota awerengedwera a president kanda MP yathu kanda council ndo moyodi wakhutira ukatero ndio ukasainira mapepala amene aja akuti anyamulidwe kupita kuti ku constituency tale center. Constituency tale center kuja amanyamula ndaine ake ameki kupita komatu takonza ndondomeko ngati DPP ife kuti tidzapanga bwanji kuchoka ku polling station kupita ku constituency tale center imene yoyo is not for the cameras komano nkhani ndi imene yoyo kunena kuti kuchoka kumene koko tionesese mavota anyamukadi ndi oyenera amene ali wameki kupita ku constituency tale center kumene kujaso kumakhala monitor wathu akatani akaonesa kuti zotsatira zidi zichokadi kuchani ku polling station yathu komanso zikufanana ndi zimene walandira kale. Tikatero ndikuti zinthu zathu zidzayenda bwino. Komalizira ndi nkhani yoti constituency yonse wina aliyense Malawi wina aliyense akhale mulonda wanzake chifukwa kuvota akusikwa munthu wina kapena kwa chipani china ndi kwa Malawi aliyense ndi aliyense akhale monitor wanzake wina wake ngati akubwera kuti adzasokoneze olo adzathamangitse ena ake amene anati atengepo mbali wauza anthu oyenera kanda polisi kanda army amali ma constituency mo kandi achitetezo mu constituency muja kuti wina wake asaphwanyidwe ufulu wake chifukwa ndi ufulu wa Malawi aliyense kutengapo mbali pa nkhani yovota. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri a director athu oona nkhani za zisankho mai Matanga pano pamundilole a Malawi kuti no ndapemphe a Dr. Ben Phiri kuti sonawonso angofotokoza kukulimbikitsani kuti pa 16 September lachiwiri mudzadzuke mamawa 6 o'clock nati madikira kuti tidzapita masana ayi 6 o'clock kunyamuka mama 6 o'clock komanso tikanyamuke tonse pamodzi osanyamuka weka chifukwa mwina njiramu utakuona kukumana ndi chikangawa njiramu kunyamuka nthawi yabwino kuti usakumane ndi chikangawa ukafika kumene kuja nthawi yabwinonso kwavota ndikumabwerera ku nyumba nthawi yabwino osadikira kumapita masana ayi. Dr. Ben Phiri kutenga kumene chipani chikufuna chiyankhulo. Zikomo kwambiri Amalawi anzanga konse kumene muli ndiye joiners nzanga amene ayankhulapo. Poyamba ndinene kuti chisankho chimene chikubwera lachiwirichi chikufanana ndi chisankho chimene chinalipo posankha kuti dziko lino likhale chipani chimodzi kapena likhale la zipani zambiri. Nthawi imeneja Malawi aliyense anali agitated anali okwiya kufunitsitsa kuti tisinthe kuchoka ku chipani chimodzi tipite kumatipate. Chisankho chapano ndi chisankho chosintha. It is a vote for change. Nthawi imeneja tinkalirira ufulu wa zipani zambiri pano tikulirira economic freedom. Wina aliyense including atolankhani amene tili pano tavutikira kuti tipeze chakudya chathu cha dzulo. Kulibeko shopu imene amati atolankhani mudzikagulako katundu mochipa. Kulibeko filling station inoyena amati ndi atolankhani. Mafuta akasowa asolowe wina aliyense. Mmene tikukamba pano nkhani zathu zachuma zafika pa usauzana. Stress ya ngongole tili close to 95%, almost 6% close to default. Sitingabwerekedwe ndalama
sitingapange china chilichonse kungoti tivote molakwika pa 16 pano dziko lino chuma chake chagweratu kuteroko ndiye kuti inu ndi akunyumba kwanu mabotolo anu amadzi zindowa zanu zakubafa kaya muli ndi nsapato masiripasi oboka zonse zijakazika malo amodzi tizipezeka kuti tonse tili mungongole. Is that what we want? Ndikuyankhula pano mmene ndinanena last week, anthu kukafukule kuna mbuma adakali ndi fodya m'makomo mwawo chifukwa choti fodya ayo aboma analandira kale $. Aja ankaendera matripi akunjawa anthu aja abaja kumapitisa kunjaja analandira kale m'malo mwanu. Lero akukanika kupeza ndalama zoti akuguleni fodya ameneyoyo nchakali m'makomo. Tikunena pano fetereza uja amati wochitsika mtengoyi wakanikayi wina nibira kukasungu anapita kuti akamuyangane fetereza uja sana mpeze achita kutenga anthu owerengeka ena ake cholinga adzikuna mizani. Fuel mafilling station mulibe, kuli mafilling station ena amene fuel alipo koma amera muja amati mutuluke tikachite supervise akuopa maqueues kuti mudzipita kovota ndi maqueues msapite pa mafilling station kuti ku mafilling station mwina mafuta alimo. Ndiyetu zimene zikutanthauza kuti wakwa chinakanaka wakuphaloni munthu amene ali kuchitipa amene amadalira chigayo cha diesel chakwera chifukwa diesel kulibe akusowa. Transport yopita ku Mlowe yakwera. Is that what we want? Do we want to continue ndi zimenezo? Ndimati ndipemphe anthu ndifuna ndilowe mu rigging plans amene ali nawo. Koma amene agwiritsidwe ntchito ndi anthu amene nawo akuzunzika nawo. Sure iwe Malawi amene sunapange maganizo oti ufuna ukavota kapena ayi tandipatse khutu tikuti vote iyi is a vote for change. Are you willing kuti upite 5 years zina chifukwa chokuti akuti sukufuna kuvotera DPP? Ndikupempheni mwina ena mmati ayi DPP tinadana nayo sitingavotere DPP zitavota zitatani. Chisankho cha lero it's either DPP or MCP chifukwa zathu ena umanambala awo sangakwane kuti angachite form boma. Mwanjira ina mmene mukuvotera winayo chipani chinacho mukuthandizira MCP kunena kuti ipitilire kulamula boma. Is that what you want? Mwafika level yonena kuti titha kumapitilira ndi boma lomweli? Nimati nkupempheni kumene muliko it's about time. Hello Malawians, on Tuesday, 16 September, we'll be voting. This election is a choice between two options: to let the present suffering deepen and grow, or to use the ballot and firmly say no. As you cast your vote, don't forget, posterity is watching, and your children's eyes are set. The choice is yours, clear and near. You can choose suffering or restoration, experiments or experience, failure or proven leadership. Remember the words of one U.S. Senator, Reverend Warnock: "Our vote is a kind of prayer
a world we pursue. So as you vote, take it as your sacred responsibility. I pray you are giving to God about the future you want for Malawi. You want enough food, decent housing, free education, drugs in hospitals. Vote for the DPP. If you want development to move from central government to constituencies, then vote for DPP. I call upon all presiding officers, be sincere and patriotic. Let the results reflect the will of the people. To our security agencies and monitors, be vigilant. Protect the choice of Malawians. Finally, I would like to thank our campaign team, our alliance partners. Together, we built a people-centered manifesto. And above all, I thank you, our supporters, the sons and daughters of Malawi. Your trust, your faith, your love has carried us. Now, I ask one final thing. Go out and vote. Vote for a new Malawi, where everyone has equal opportunities. Whether you are from Tarire, Chimbia, Chalo, or Nkando, we all belong to this country and deserve a Malawi for all. God bless you all. God bless Malawi. chokuti mukavote motani amene munali mudakali ndi mkwiyo wa DPP tidasintha tu ife ndipo tinafotokoza zimene tinazirapa. Tatiye tikavote for change mmene tinapangira pochoka ku one party system kubwera kuzipani zambiri. Apa tikufuna economic freedom, tikonze zinthu kuti zinthu zathu ziyende. Bwana director, ndikafika pamenepo ndiapatse ena yankulera. Zikomo kwambiri olemekezeka Dr. Ben Phiri amalawi kukulilirani itu kuti mukapange chiganizo chabwino. Ndisataye nthawi kwambiri ndapemphe Honorable Same Suleiman. Yes. Komanso ndalandire apatena athu kuchokera kwa Ford my Honorable Lipava amene ali National Director of Women amene wakuyimira Ford pamene mukudziwa Malawi kuti tili pamgwirizano ndithu ndi zipani folo Ford paliso LEF ndiyeso paliso NDP komanso ndi joint the Northern Alliance tinawo pamgwirizano. Cholinga chake ndi ukafuna kuti tikakutumikeni bwino inu amalawi mosataya nthawi. Honorable Same Suleiman amene muli organizing secretary athu kungwa kwa kufotokozera Malawi kwa yankhula Malawi tangotsala ndi lero koma lachiwiri awina okavota kutiso asakhale ndi nkhawa kuti chisankho chimenechi munthu angabere palibe kubera atuluke ndipo akasankhe tsogolo lawo akasankhe tsogolo la anawo kwa inu ayankhule na Malawi kenako muzapatsa maili phava kuti nawonso Director, tikuoneka kuti tipemphe nawo anzathu and we are getting feedback. Mmene ni makamba za rigging tinadula. I'm getting feedback here. Mmene nangoyamba kuti tikambe za rigging tinadula anthu sana amve. Let's play our game. Amene tili live pamene popanaduka amalawi sana amve za rigging plan. I'm getting feedback from so many people kuti akudulani. Mmene mwayamba za rigging. Tipemphe ndithu kumeneko kunena kuti tiyeni tichite moyenerera kunena kuti amalawi amve zeni zimene zikuchitika. Ziko. anadula tisapange choncho komanso tigwire ntchito bwino
ndikudziwa kuti si New Times amene mupanga zimenezo, ndikudziwa kuti ndiyena kwina kwake, koma tauzenso pano kuti iyayi tsogolo la Malawi silili m'manja mwanu, tsogolo la Malawi lili m'manja mwa Malawi omwewo, ndiye sangasokoneze zofuna za Malawi. Tikufuna kuthana ndi mavuto amene tinaowa pa 16 September, ndiye chiyambi cha moyo wina, ndiye asasokoneze yayi. Zikomo kwambiri. Moni nonse ulemu ukhale m'malo mwake. Nimafuna ndiyambe kunena motere. About 60% of Malawians are youth. Then mafuna ndiyankhule ndi inu anyamata anzanga kuti nthawi yakwana tikuyenera kutenga nawo mbali pa zochitika za mdziko mwathu. Tikuyenera kuchita tsogolo lathu kulikonza, palibe angatikonzere koma ndife tokha. Tikudziwa kuti nkhani amanena Honorable Ben Piri ya rigging ndi imene akukonza anzathu, sitikubisa. Andiwonso chiyambireni feonera zimene sanabwerepo nkususa. Ndimangofuna ndinene mawawa kuti maplani anu tikuwaziwa. Amalawi tadikira 5 years kuti tikonze zinthu. Sitinafune kupanga za mademo, timafuna kupanga zinthu mwa democracy. Tapirira tikuona kuchedwa even lachiwiri. Ndiye mutilole a Malawi, tiwankha ndinu ya MCP, mutilole a Malawi tisankhe president wathu amene tikudziwa kuti atichotsa mavuto amene mwatiyikawa. Freely, fair. Koma mukati mukonze maplani ngati mmene munapanga 2020, munatimenyera ma monitors, munapanga zinthu zambiri zosakhala bwino. Ife ngati achipani chachikulu tiona kuti titani, koma chimene tikuchita expect kuti mwalole a Malawi avote mwamtendere, mwaufulu, asankhe munthu amene akumufuna, mmene akuziwira ndi mavuto amene akumana nawo. Ndinenenso kuti tinali pano posachedwa apa masiku angapo apitawo pamene timembekezera abusa achakwera kuti atiuza za fetereza. Malo motuza za fetereza tinadabwa kuti ayamba kupepesa kwa Malawi. Ife timembekezera kuti atiuza kuti kodi 161 billion ya AIP imene tinachita pass ku parliament, I think it was April ka May, zili pati chifukwa mvula yasala pang'ono kubwera. Fertilizer watu wa 15,000 amene tikuchita contribute a Malawi ndi ndalama yathu ya misongo ali pati sana nene. Then mafuna ndi afunse achakwera kuti kodi mapepesa chani. Fetimembekeza kumba za fertilizer wa 15,000 watu wa AIP, simunatiuze mvula yasala pang'ono kuno kumwera tikufuna fertilizer, nthawi ya kugawa fertilizer ndino zili pati. Mukupepesa chani. Munthu kamalapa olo kapita kwa abusa wakalapa umayamba wanena kaichimo limene ufuna ulapidwe. So inu mukupepesa chani. Ngati mukupepesa a Malawi kusowa kwa forex, vuto la njala, kaya ndikukwera mitengo kwa zinthu zimene mwakonza 4-5 years, zinthu kufika mpaka na 200% kukwera, kaya mukupepesa chifukwa kuti Malawi tikuima mizere pachina chilichonse, ngakhale kugula sugar kumene ukaime panzere mafactory atatu. It just shows mismanagement. Mukupepesa chani kweni.
nepotism mmatitchula nayo ife a DPP mwaiona yanu nepotism mungaelekeze mmene anenera oda Ben Phiri taphunzira zambiri ku opposition ndipo tili ready kugwira ntchito mokomera Malawi ina aliyense. Iyi ndi DPP mukiona pai yosinthika kwa basi. Mukupepesa chani achakwera? Mukupepesa ngozi ya ndege. Chifukwa zimene mukupepesazo Amalawi tizakuyankhani lachiwiri kuti takukhululukirani kapena ayi. Ndikupemphera Malawi tiye tikamuyankhe chakwera lachiwiri kuti tamukhululukira kapena ayi. Kakupepesa chimene akupepesa sana chichula auta kutipepesa tikayankha ndi vote. Ndiye mutilole tikavote tikakuvomereni kuti takukhululukirani kapena ayi. Mwantendere zosaopsezana zimene mukukonza anena ona Ben Phiri zakumadzi tikuziziwa kuti mutisokonezere ma monitors athu madera ake tukwaziwa koma tingopempha kuti musapange zimenezo Amalawi atopa tonse tikonde dziko lathu chifukwa simukuziwa kuti mukapanga zimenezo reaction yake ikhale yotani. Ndiye ndikupangeni uone MCP siyani maplani anu asiyena Malawi apange decide chimene akufuna okha. Komanso tinenepa ndikumalize motere. We expect proper handovers. Ndikuzeni kandi nduna kandi ma directors ma office onse we expect as an incoming government tikufuna ma handovers proper transparent. Tikufuna tiziwe Amalawi afuna aziwe zonse zimene mwakhamu kuchita. Palibe nduna itachoke opanda handover izo sitirola. Palibe director atachoke opanda handover and accounting for what you have done. We want Malawians to know the truth. It's not for DPP, it's not for Afford, but it's for Malawians. So we expect proper handovers. Ife tikamakonza zinthu tiziwe kuti munafika nazo pati. That is what the incoming government will expect. Ndisire benepo and apase so anzatu Afford kuti nawo anenepo awawiri atatu. Sikoma kwambiri oyamba ulemoso khale malo mwake limene zinalili pachiyambi. Ineso ngati kwa Afford tikugwirizana nazo zonse zimene zakambidwa ndi anzathu a DPP. Kulena kuti mapulani onse amene akuchitika akudziwika. Ubwino wake Mulungu akuzika zonse pambalambanda kuti zizidziwika nafenso tizikhani mapulani kuti tizipanga chani. Changa ni chilimbikitso kwa makamakazi mayi. Nthawi zambiri timati tikavota timakakhala ku nyumba. Panopa tikavota azimayi tikachite gadi voti yathu. Tikakhale pombo fuka azimayi ndamene tamvaso kwambiri kupweteka mu nyengo imene iyi. Ndengati tamva kupweteka tiyeni tikachite gadi voti. Tikavota tikatha ikamakwana 4 o'clock tikakhaleso pombo tikachite gadi voti yathu mpaka na kumapeto. Fuka mapulani amene akupanga azimayi ndi fambiri tikakhala pamene pajaula kupanga mapulani osakhala bwino akaupa kuti pali unyinji wa anthu amene uli pamene papa. Gawo lachiwiri limene akuonjezera kumbawere ya rigging mphekesera zimene zilipo. Pali list imene akhale kuyenda kuchokera nthawi ya registration kufika panopa pamene anthu anakupanga ma interview ku Chichiri. Central Region list ndiyo mwe jasina sentedwe. Northern Region list ndiyo mwe jasina sentedwe. Koma Southern Region list mwa isenta. Mwachotsa mwanji jamata okwana 500 ndikuika mu alendo amene sakudziwika kumene kuti achokera kuti. Ndiye pamene pokoti pamene tikupempha kuti mamonitors athu mukaonetsetse mkakhale maso kuti achilendo amene abwerawo kukhala nawo kuti azayang'anire zisankho ma polling centers iwo akufuna chani. Ndiye tilimbikitsane ndithu nkhani imene mamonitors komanso ndi mwina anzathu a media kumayenda kumene mukunena apa kuti anthu ayidziwe kuti tadziwa kuti zimene zozasinthidwa. Kwina ko list chimodzimodzi koma ku Southern Region mwaisintha chifukwa chani list imeneyoyo. Because mkanena kuonetsetsa kuti list imene yayenda kwina kweseko kunonso ikhale chimodzimodzi. Ndengati ali mapulani aligi komwe ifeso tili maso tikuona kuti kodi muthera pati. Fuka ngati boma likamapita mumachulutsa zochita koma Mulungu amakuchotsanibe. Fuka choti nthawi yanu yatane yakwana. Ife Afford ndi DPP chimene tikufuna ndikusintha kuti moyo wa munthu usinthe kuchokera pano kufika patsogolo. Kakunachitika zolakwika mbuyomo ife tonse taziwala.
tinaona kuti pena pake tinalakwitsa mwina kulichotsa boma la DPP nkuyikapo limene lilipoli, koma tinaona kuti that was the worst mistake imene tinapanga pa moyo wa munthu, so we don't want to repeat that mistake. Fake tufuna kuti lichoke, DPP ibwere ipitirize zimene natani inasiya. Ngati fe partners tili pambuyo pa kuti kuthandizira zimenezo. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri. Amala wanzanga uthenga ndumenewo kuti chisankho ichi tituluke tikavote. Voti yanu nditsogolo lanu, nditsogolo lathu, nditsogolo ana athu, komanso utsimikizirani kuti palibe lokwacha kwerawo kaya ndani kwa kumale Congress Party anga pange ligi kapena kubera chisankho ichi. Sabera sangabere ndipo sangathe kubera, sangabere nde uthenga ulipo kuchokera ku khoti. Sangabere tigwiritsa ntchito manual counting, manual results transmission kufika mpaka na tsiku lovota lemnenilo palibe sokubera. Ndi nkhawa zonse zimene amalayo makhala nazo kuti ati ayi mwakuti akuti mwakuti iya chisankho chena ndikangati abera kale nde ineyo nsapite ayi sangabere. Tiyeni tipite mwayi watu wa 5 years, mwayi umene umabwera kamodzi 5 years, ndi uthenga atu umene kubwera kuchokera kunoko 5 years. Tiyeni tidzanyamuke tipite kumeneko tikavote. Komanso kungowonjezera pang'ono pena nankhula Honorable Suleiman, accountability nzoonadi pamene boma lina likuchoka lina likubwera padzikhala ma handovers abwino, chifukwa kumene kuja makamaka nyengo inoyo anthu amakhala pakala ena amafuna aberetu, makamaka iwo amene akudzorana pangazola kwika amafuna kuti aberetu, amafuna kuti katundu yonso kapena zinthu zimene pangazo abise. Tikunena kuti zimenezo musachite. Komanso ena amawopa amafuna agwiritsidwe ntchito amene ali mmene momo amene akutuluka aja. Tine kuti amale Congress Party kumapita m'maofesi, kumapita m'maparastatos, kumauza ma CEO bweretsani chakuti pangani chakuti bisani chakuti. Ayi awawa amale Congress Party akupita basi. Inuyo mudzakhalapo mpachitopo mpaka nakalekale. Mudzakhala muli komweko kaya ndi Escom mudzakhala muli mugwira ntchito. Kaya mukhala ku education mukhalabe mugwira ntchito. Inu ndi civil servants. Koma musagwiritsidwe ntchito. Tinenso chimodzimodzi ngakhale ku polisi kumene uthenga wake. Musagwiritsidwe ntchito tikumva kuti ena kumalowa kumene kundu mapanga ndale. Ku polisi sikopangira ndale, ku army sikopangira ndale. Kumene kuja ndikugwira ntchito mwa constitution imene anafotokozera ampinga njira. Gwirani ntchito mmene malamulo akunenera. Ndiye kumene kwasakusokonezeni wina wakasa kupangeni chilichonse ngati pakati panu pali ena akuoneka kuti akupanga zandale muli ndi mphamvu inuyo ameneyo malamulonso mweko timati disciplinary procedures kumukhazika pansi ndikumuza kuti osamapange zandale. Tiye tigwireni ntchito mokonda dziko lathu. Kumapeto ningokuthokozani azinzanga amene munabwera pano pamene Professor Arthur Peter Mutharika anatituma kuti tiwafotokozere amalawi ndikuwalimbikitsa kuti chisankho chimene chipalibe amene angabere. Si mathematics chimashini chicha changokhala ngati shadow, changokhala potero. Koma in vote yanu tikawerenga 1 2 3 4 5 6 kuponyapo 1 2 3 4 kuponyaso apo pamapeto pake kutenga calculator kuphatikizanso bwinobwino uyu zake ndize nkumasayinira pamene panja palibe zoti ati dzikalowa machine mena akunenera mati kalowa kuseva ati kuseva kukaena akayikamo kaya dzichani menemo aonjezamo kale palibe zimenezo. Voti ndi yatsogolo lathu ndipo bemera angabere. Ndi mawu amenewo mwina mwake tikulole nino atulankhani kuti mwina muli ndi mafunso chifukwa tinayankhula zambiri tayamba za mathematics kuzafika ku ma elections kuti ma elections ayenda bwanji komanso ndikuthenga ngati wapemphero kupemphererani kuti tapita ndi tsiku limenelo mukamaka vota mukaone mavuto anu komanso ndikumalizitsa kuti no palibe amene angatibere chisankho chimenechi komanso tikufuna kuti amene mukuchoka ana male Congress Party musaononge mboma mwaonongamo kale ndalama kulibe chilichonse chaonongeka koma musapitirire kuononga chifukwa pa 16 September lamulo lidzagwira ntchito
aliyense pa system lamulo lizagwira ntchito ngati mukuba kaya mukusokoneza china chilichonse lamulo lizagwira ntchito ndi mawu amenewo mwina mwake ndikuthokoze nonse amayi mwakhala mukutionera nthawi ino ndiyakuti ino kudzera kwa journalist ali pano amalawi mutifunse mafunso ndipo tikhala tikuyankha zikomo kwambiri. malinga ndi update imene bungwe la MEC latulutsa tsiku la lero ikuonetsa kuti malizasibe azatumizidwa both ways, physical komanso electronic. Then makambapo nkhani yokhuza kuti akakhala pali kusiyana malizasi a electronic azapangidwa disregard pomwe a MEC ali silent pa nkhani imeneyi. Simukuona kuti mwina nkhani imeneyi sindapangidwe by address. Titenge mafunso atatu kuti ino mafunso atatu kenaka mudzadula kuyankha. Kabila ile dzina langa ndi Titano Wiradi kuchokera ku PS Radio. Funso langa kwa ino director of women's kuchokera ku chipani cha Ford lokuti ndifuna ndimvese bwino pa nkhani yokhudza anyamata amene akudandaula kuti achosedwa mu system ya MEC amene amafuna kuti akhale kuma constituency kapena kuma centers kuti azikapanga nkhani yokhudza kupanga verify anthu amene akuvota ma polling station. Mwathandiza motani anyamata amenewa chifukwa taona kunjaku kupita ma WhatsApp forums amene anyamata amene akudandaula nakuti yangu apangisa training koma sana watenge pa ground penipeni kwapita anthu amene akuti ndi oti sanapangidwe training. Another one. Ndimphatso ndilemba kuchokera kuti Mveni Radio. Kusalanga kupita kwa Dr. Jean Matanga mudanena kuti mwayika chitetezo mmalo mmene muli mosungira mavoti makamaka akhazi kuti mwina mmabokoso ovotera mojadzadza. Koma simunanene kuti chitetezo chake nchotani koma munakamba kunena kuti mwina zimene mukhoza usayankhula kwa atolankhani ndizokhazi zokhuza kuti zizayenda bwanji kuchoka kumalo ovotera kupita ma constituency polling centers. Dzina langa ndine Kasimu Aubi kuchoka ku Zodiac. Funso langa lipitanso kwa Honorable Matanga. Munakamba kwambiri kulimbikitsa ma monitors kuti azakhale vigilant kumbali ya process yonse imene zikuyendera. Ndimafuna ndifunse kuti ulendo uno ngati chipani mwayika chitetezo chotani kumbali ya ma monitor anu chifukwa last time munanena kuti ma monitor anu ena anapangidwa chipongwe ena anasowa kuti kufikira pano sitikudziwabe kuti ali kuti. Ulendo uno mwakonza zotani komanso kumbali ya ma monitor omwewa pakhala pali madandaulo nthawi zina mwina si DPP yokha koma ndi zipani zinaso kuti mwina ma monitor aja pena mwina welfare yawo amatha kungopangidwa dump mwina osapatsidwa chakudya chimene mapeto ake amapezeka kuti akupangidwa entice ndi anthu ena ndikumawuza kuti achite zinthu zimene samayenera kuchita. Ngati chipani mwakonzeka motani ku gawo limenelo. Funso lachiwiri ndimafuna ndifunse director legal. Munakamba kuti ngati chipani ndinu okhutira ndi mene ku court agamulira kumbali ya katumizidwe kawerengedwe ndi katumizidwe ka zotsatira za chisankho. Sindikudziwa kuti mwayikano ndondomeko zanji ngati chipani panokha kuti anthu mwapatse uthenga olondola chifukwa zimachokeranso within mwina muzipani wina akanena china wina akanena china mapeto ake mampanga confuse munthu amene akuyenera kuti akaponye voti uchi. Panopo mwayika ndondomeko zotani kuti uthenga umene muziyenda nawo ukhale umene munena apa kuti system yo ndi system imene ngati chipani mwachivomera kuti zitha kuyenda motero. Zikomo. Hai zikomo kwambiri. Yamba ndina directors. Tithokoze inu ma journalist pofunsa mafunso amenewo kufunsa m'malo mwa Malawi. Timamva mawu aja nthawi zonse amanenedwa kuti lamulo liposa mphamvu. Amene amatsogolera MEC amakhala judge wa ku court amene anena kunena kuti tidzatengera ma results kawerengedwe kavotedwe katumizidwe kudzera mu system ya manyo imene ndi imene takhalere ngati main system
anenaso ndi aku court. Ndiye akuyenera atsogoleri aku MEC kudzera mwa a judge amene amatsogolera MEC kutsatira chigamulo cha ku court. Mbuyomu titauzidwapo nkhani ina ku court kutachokeranso chigamulo chomanena kuti pakalembera wa NRB azikhala pompo, wa MEC azikhala pompo, asanatsatire zimene zakupanga zosokonekera, tinabwerera ku court kukaaneneza kunena kuti sakutsatira zimenezo. Kuteko panopa tikunena pano kuli nkhani ina ku court yonena kuti akuyankha zijatimati contempt of court, akuyankha milandu yokuti sanatsatire zimene court yanena, anayesera kuyiphiphiritsa milandu ija kupita mpaka na ku Supreme Court kutani, koma makhoti onse anena kuti amene sakumatsatira chigamulo cha court amene azengedwe mlandu okuti atha kuyimbidwa mlandu mpaka na kumangidwa. Ndiye akudziwa iwowo kunena kuti chipani cha DPP ndi zipani zina zonse ma partners, zipani za opposition, sitikuyang'aniranso mongosekerera zinthu zikamalakwika. Zinthu zikamalakwika tikupita ku court, akapanda kutsatira chigamulo cha court tikubwereranso ku court kukayamba ma contempt of court proceedings. Ngati akufuna kuti tsiku lina azamangidwe satsatiranso zimene zikunena ku court, paliso mawu amati mlandu suwola, atakufuna kupondereza lero koma tsiku lina zizafika ndithu adzayankha milandu imeneyo. Andi tsiku lake tusira kutali amalawi akuyankhula pa 16 pa ndezili kwa iwowo kuti apange zimene amalawi akufuna kutsatira mene makhoti anenera kapena kumapanga zozimbaitsa. Tsiku lina azazunzitsa iwowo ngati aine ache, komanso ana m'manyumbamu amene amadalira iwowo ngati makolo. Ndiye tinene pano kuti system imene khoti yanena ndiyovota pamanja, yowerenga pamanja, yonyamula mabaloti anu pamanja kukasiya kumene akuyenera kupita, kandi constituency tale center kandi kumene tale center kulikonse kumene akuyenera kupita zikhala pamanja. Smartmatic iyo auza kuti aziyigwirisa kaya kusungira marekodi awo kaya kutani ngati mwina amene kompyuta imakhalira pa office ina iliyonse. Koma smartmatic si kukagwira ntchito yotivotera, si kukagwira ntchito yotitumizira ma results, si kukagwira ntchito yotiwerengera. Zimenezo zikachitidwa muchizungu amati manually. Ndiye tinenetse ndithu kunena kuti chilichonse chili manyo, ndipo Malawi aliyense akudziwa kuti khoti lanena zimenezo, ife zipani tikudziwa, ndipo m'malo mwawo amalawi ku khoti tinapitanso ndi anthu ena mu capacity yawo ngati ma individuals. Khoti yanena kuti makamaka ifeyo azipani ndiye tikhale patsogolo kwatsogolera Malawi pa nkhani zimenezi. Ndiye ndifuna ndikulimbikitseni amalawi kuti chipani cha DPP, AFOD, LEF, NDP, Northern Alliance ndi zipani zina zonse ndi anthu ena onse amene atativotere, ifeyo tigwira ntchito yoonetsetsa kunena kuti voti yanu yatetezedwa, voti yanu ikupangidwa mwa manyo, movota mwa manyo, mowerenga mwa manyo, motumizidwa mwa manyo. Zimenezo zotikhala tili tcheru kuti tionetsetse zichitike. Zikomo kwambiri. Ndimafuna ndonjezerepo kuti mukuchita wind up munanenesaso a moderator kuti proper handovers are expected. Chimene chatipangisa kulankhula zimene zifukwa chonena kuti taona nduna zina zayamba kuzisiya. Taona nduna ina ya agriculture ikulira ikunena kuti basi yakasiya maki galimoto ku office. Ife zimenezo is not enough. Tikabwera tizafuna inuyo mubwere tione kuti mwapanga bwanji 5 years zafetereza, zachimanga, za mpunga, nkhani mayendesa bwanji. Tizapange proper handovers. Kusiyira unduna pa social media zimenezo ife sitirola. Zikoma. Chimodzimodzi kupepeseraso pa social media. Osapepesa iyayi. Kupepesa palibe. A president achakwera musapepeseso, simungapepeseso pa social media. Oko Malawi osapepesa iyayi. Kupepesa tikakuyankhani pa 16 September. Zikomo kwambiri, ndisanankhe mafunso anga
ndafuna tingonjeza pamene adareka athu aligo bambo Mpenganjira akambapo zokhudzana ndi katumizidwe ka zotsatira za chisankho. Afotokozako koyambirira kunena kuti lamulo lili ndi mphamvu, ndi apa sitikuyenera kuti wina wake kaya ali boma kaya kutani kaya kugwira ntchito kuti nkhani yetu lamulo limene lili ndi mphamvu, and apa sitikupempha, we're not begging, because the courts apereka determination kuna kuti zotsatirazi zichitike manually, and ndili chikhulupiriro chonse kuna kuti chairperson athu ameke ona Justice Ntalimanja apanga zoyenera. She's still got a life in make, she's young, sangafuna ayike ujeni ayike mbiri yawo yolakwika, ndikhulupirira kuti atsatira, and ifeso ngati ma stakeholders amene zisankho ziti zathu ngati azipani komanso amalawi eni tikuyenda kupanga demand what is there zimene court abanga determination. Sitidikira kuti tingwayang'ana adzapitekayi ku court imene sitikupatsani chance ngati muganiza kuti mutiyenda kuti olo tikayankhe contempt of court, what going to give you that chance? Pakati panopo you have to follow what the courts have said. It has to be manual. Ndafuna ndonjezere pamenepo. Ndimo ndifunsa funso lokhudzana ndi chitetezo. Ndinadzana kuti mwina zina ndinena chifukwa amati chitetezo sumachikambira chonse ufutukula zonse pa mbalambanda. Kwa ndingofotokoza kuti ife ngati azipani motsatizana ndi ma partners athu taonetsetsa kuna kuti chitetezo chikhale chokhwima. Inuyo mu 2020 ifeyo tinatengedwa unawares, we were ambushed. Timaganiza kuti dziko likuyenda pamene makhalira masiku onse kuti anthu apanga zinthu zoyenera zanomo, koma sitinkadziwa kuti anthu athu akufika extent pana apanga ija mpaka kumathamangitsa monitors. Kwa pakati panopa tadziwa kale zimene akukonza. Fantameja anatichenjeretsa kuti kana anthu aso amatha kukhala evil atha kupanga izi, ndi pakati panopa takhati kupanga follow mapulani awo onse. Ndinifane ngwauza kuti mapulani amene osagwira pena paliponse pamene kapulani kamene apanga takapita peza kainjira yake yochani yothetsana nako. Ndi ndifuna ndalimbikitsa monitors athu kuna kuli konse kumene ali kuti iwo ndotetezedwa. Ife ngati chipani tayika chitetezo 1 ma polling station mwathu. Malamulo amanena kuti pasenda pakwena kungokhala ma monitors within 100 meter radius. Komano just outside the 100 meter radius tayikaso security yopya, and so even within the constituency tayikaso security so yokwanira. Komanso monitors eni awuzidwaso zochita, and also they have to be vigilant kuti azidziwa zikayang'ana bwanji. Ndimo nifunsa nkhani ya ballot box. Akavota paja tikavota nditero ikadzadza ballot box amene kuyitseka kuyika silu ndikayika muja kuyika mchipinda china. Then nafotokozadi kuti pamene pajapo patasokhala danger titoganiza kuti ndi omwe gatatanija tavota ija atasinthanitsa. Nditi nauzaso monitors athu tikumene kujako mukaonetsetse chipapo makhala monitors awiri pa polling station iliyonse. Polling station ndi nzere uja. Ndemu na centers ena ali ndi mizere 4 ila mizere 5, those are polling stations. Ndikuti wina ali busy kuyang'ana zimene zikuchitika apa pa voter paja, koma wina ndikuti azisuzumira zona ndi ku box kuja kuchitika zotani. Koma ndipepetera pemphanso kuti apolisi ame atithandize nawonso kuti ayike chani maso awo pa zimene zikuchitika. Ndili pamenepo ndikufuna ndingogezapo kanthu kamodzi kamene ndinafotokozera kuti kodi munthu wovota akamuona bwanji. Nafotokoza kuti akamudziwa akamuzindikira kuchokera mu buku register ija ya manyo, koma pabwera machine ena ajo adzika dinda zala. Ndiye muna atolankhani munatsatira tinaliso ameka nabwesa ndondomekena ngati machoti dry run kaisera kuti kodi zidzayenda bwanji kugwiritsa ntchito machine aja. Fa machine amene ajawo ndanyowana ngogula kumene. Ndiye zimene tinapeza kuti mwina ma center mwina kuti wina ayike chala chimamukana. Ndiye tinakuti sikuti munthu wina aliyense amene wapita pa center paja mbuku muja kupezeka ndiye chala chikumukana kuti akabwezedwe kuti asavote. Imene situkulola chifukwa tikudziwa pali malo ena ngati kumwera kumalo mwa macholati pala anthu anga pamene zala zawo zimakhala kuti zafulumbudzuka, kwina kupakati kwa anthu afodya zimatha kufulumbudzuka. Ndiye ngati munthu waonedwa mbuku muja mamonita zonse avomereza kuti amene yodi ndi wakuno pa center pano, this one should be secondary. Ya ujeni ya mujeni ija ya machine ija chifukwa mmene mumwe ataweka modi zina sitikudziwa ataweka maina ena osagwirizana ndi amene ali mu register. Koma register imene adziwika ndi wina aliyense ndi iya pepalayi ndimene ayikidwa mu center ina aliyonse imene anthu osana anauzidwa kuti apita akaone maina awo nkaundula ake ndi uyuyo. Pamene iye achita kuyikamo
ndiye sitikuwembekeza kuti wake akapezeka kuti sichikuwerenga tichalachi ndiye usavoti kwa munthu ali pachani ali papepa lapo ndafuna nditani ndifotokozere zimenezo. Ndiye pali nkhani ina ya welfare ya mamonitors imenenso ngati chipani taonetsetsa kuti no mamonitors athu akasamalidwe. Tikuzindikira kuti mamonitors zimatha kutheka kupeza kuti mwina akuchoka pamene pachero akayang'ane chakudya kaya katani kumife kwambiri pete khati upanga plan program yathu yonse ya chisankho tonetsetsa mamonitors athu wani taphunzitsa dziko lonse la Malawi mamonitors athu onse taphunzitsa kuma constituency konse mauthengaso aperekedwa kwa onse amene akupikisana nawo kuti ndofunikira kuti mamonitors wa tikasamale ndi zimene zichitika zikoma kwambiri. Mwina kwa mamonitors kungwauza asakalandire zakudya zavena. Yeah, right. Pamene popo akundionjezera kuna kuti mamonitors chonde chakudya choti mukalandire ndichipe chochoka kuchipani kwanu osati mpeze kuti ena akakuza ati ingo mwana oni fantai kaya chana osapanga zimene zimapeza maybe mwamba kugona ologena akunamizana ati angotengani osalola zimenezo. Komanso tamva kuti iso anzathu akonza kunati mamonitors athu akagulidwenso mmasentamu mwina kutenga mwina akwatsana 200,000 ndi wina sunayiona osanjenjemera 200,000 eyo ungodya masiku awiri atatu koma uli ndi zaka 5 zovutika usagulitse chipani chako ndi china chilichonse imezo tauzaso kale koma ndifa ndingonjezaso pa makinapa kwa Malawi komanso kwa monitors osagulitsa vote yanu china chilichonse. It's not worth it. Zikoma kwambiri. Ukatama fulani tu umangotenga ndrama kumangopeleka ukatama fulani ulibe nzeru afura agawe ndrama kwa aliyesi director ana funso la Nyamata zikoma kwambiri chifukwa cha funso lano ndilomveka kwambiri koma pachiyambi paja ndisanayambe nanena kuti ndimphekesera imene ilipo ndiye ndiyamike kwambiri kuti mphekesera ikuoneka kuti inuyonso mwayimva ndiye kuti ndiyoona ndiye kwa ifeyo yankho kwenikweni kukhala kulibe fo ifeso tifunanso mayankho kuchokera kwa amene asiya Anyamatawo kuti zimenezo zachitika chifukwa chani chifukwa madera omwina monsemo sana asinthe koma asintha kusakutheleni kuicho ndikukha kuno ndikumene kukubweretsa unelo kuti asintha chifukwa chani nafeso tifunanso mayankho kuchokera kwa iwo. Zikoma kwambiri. Bwana Dai ndaona kuti ndamva kuti ayamba kusamusa katundu kusanjika kodi kulilongwe komwe yamba liti ndilachiwiri tumasiku atha tachosani mipoto ma blanket iwo akubwera APM lachitatu. Zikoma. Paliso mafunso ena tukanga tamaliza eti tingo one more okay mwina musanabwere mukonzekera tsopano kubomako apanga point munthu amene tinamusankha commissioner wathu kumeki tsopano kumene kuja nkhawanso zina zimene maganizo kuti ayi kodi ino kumeki ku DPP sanake commissioner wina alipo makomishona ochepa mwina mwake tili ndi commissioner ophunziranso bwino odzitsata bwinonso za ITs ndi amene wapita kumene kucha ndichifukwa kunena kuti vote yanu palibe munthu amene angabere ayi loko zitakhala m'mashinimo palibe amene angabere loko zikhale zakunja palibe amene angabere. Zikoma kwambiri funso lomaliza kuti litseke tsopano. Ndine Lloyd Gumbi ku Blantyre Synod Radio ndimafuna kudziwa choyamba ndi mwina mafotokoza kalepo kuti one representative wa DPP tsopano walumbiritsidwa kula kumeki khali mwaina ndita bwanji ndathink maipanga tako china ndi campaign kuthamawa yaenda bwanji campaign imeneyi komanso nthawi zambiri mangamba za mpando wa mtsogoleri wa dziko kutenga boma mwakonzekera bwanji kumbali ya ma MP ku parliament umafunika so chiweneko chabwino cha chipani kuti zambiri kumene kuzikhata kuyenda sindikudzoti mwakonzekera bwanji kutenga mipando ya ma members of parliament. Zikoma. Zikoma kwambiri chifukwa cha funso limenelo ndapempha director of political affairs mutha kuyankha bwino political affairs. Yes, yeah, political affairs. Tathokoza kwambiri funso lanu makamaka kuti kampeni yaenda bwanji. Kampeni yaenda bwino kwambiri. Chimene ndikuti yaenda bwino kampeni ndi nkhani yokadzigulitsa. Kumakhala malonda ena amene umadziwa kuti yaduka kooda
kuti mudzadziwe kuti gemu yaduka kooda ndiyo kuti munjira anthu amayamba kupepesa ndikumalira ndiye inu mwayiona kuti gemu iyi ndiyoduka yaduka kooda mkatikati kumapepesa. Inu munthu mungamathamangisidwa ni munthu ndiye ukazamva ambuye pepani umaziwa kuti zangayo wasala pang'ono kundigwira ndiye wapepesayo mukumuziwa ndinu. Ife throughout munjira monse mwakhala mukuona manifesto yathu ikuita resonate ndi zikhumbokhumbo za Amalawi. Mwakhala mukuona inu kunena kuti Amalawi kuzunzika kwawo kukuyankhidwa mu manifesto imene tili nayo. Amalawi chimene akuyembekezera kwambiri padakali pano ndi economic stability, ndipo zimenezo tinakambira tsiku lina lake kunena kuti ndi chipani cha DPP chokha chimene chimadziwa bwino kuchita zimenezo, because among the many ndi kudzimana kwa ku executive. Boma ili silinaonetse kudzimana kwa ku executive, imabweretsa maululu kwa inu munamva nduna amene zimayendera kupita kunja zoti forex mdziko muno mulibe, inunso kumadabwa kuti ena ali ku Jamaica, ena ali ku Rwanda, ena ali kuti forex yake ikusowayi pano tikiti kuti mukagule ino akoma kuzati mugule $, kodi iwo amagula m'makwacha. Ayi, mavuto amene tili nawowa ndi awo. So kampeni inali yophweka chifukwa chokuti Amalawi amachita motero. Kodi takonzekera bwanji kuma members of parliament? Takonzekera bwino kwambiri. Director athu akuwuzani kunena kuti ngati tili ndi malo amene sinaike munthu ndi malo awiri atatu mwina chifukwa cha zinthu za court ndi zina, koma taika ma representatives. Sitinangoyika tu ma MP amphwepwa. Inu tsima MP amasewera mudati muyang'ane kunoko ngakhale akuluakulu ali kumenekuwa ndi se anthu amasewerayo, komanso kunjako kuli bwino. Ndingakutsimikizireni kuti tipeza 2/3 majority ku parliament. 2/3 ya 228 ndi 162, and we're going to get 162 and above. We're going to have a smooth ride between our partners, ourselves, Ford, Lef, wina aliyesa amene ali partner watu tikaphatikiza ma members of parliament athu azikwana 162 ndipo tikwanitsa kupanga zonse zoyenerera. Notwithstanding zonse za rigging zimene azinena zija, any rigging plan tikuidziwa, taidziwa, ndipo taika njira zokonzera zimenezo. Zikomo kwambiri director. Kungonjezera kuti ngakhale amene ali ku MCP ku ma MP au ma shadow MPs, tukambaliza ma shadow MPs aku ma Congress party akusupporta Professor Arthur Peter Mutharika, akusupporta manifesto ya DPP ndi Ford, chifukwa kumaona 5 billion ija ndi chituko cha kumudzi chimenechi, akumaona school fees ya ulere ija ku primary ndi ku secondary, ndi akusupporta Professor Arthur Peter Mutharika. Muzadabwa ndipo zimene zichitika pa 16 September kupeza ono kuti kudera kumene koko akuina ndi Professor Arthur Peter Mutharika, ngakhale kuti kwachokera mwina mwake MP akuti wa Congress. Chifukwa chani ma MP awonse akusupporta Professor achakwera alibe munthu padakali panopo, akhala okha mwina ndi ana awo ndi akazawo ku State House okha. Chifukwa chakenso ma minister awo awamba kusiya zintchito. Titero kuti no tingomalizitsa mufuna kukwangula pa nkhani ya ma MPs mukwangula kenaka bwana Bempiri muliso kukwangula basi mamaliza. Inenso ndingopempha pang'ono atolankhani anzanga, pepani ulendo huu tiyeni tipange tizilemba zabwino, kumapezeka kuti tumakhala ndi disinformation kwanamiza anthu mwina tisiye kaye kwangotsala masiku ochepa, asiye na Malawi akavote bwinobwino. Komano kumayamba kwafotokozera izi zambiri zimene zikuchitika. Ndaona pena pake matsamba ena akakuti ayi DPP afuna akagule manyumba aboma mokakamiza. Nzonama zimenezo, tisapange zimenezo. Mwakuti tisapange zimenezo. Inuyo atolankhani muliso ndinu a fourth state of government. Kuti timatengera kuli executive, kuli judiciary, kuli legislature, ndi kuli media. You have got a role to play in governance of this country. Ndino auzeni anthu zona zokhazoka zakuti pa 16 September kuti mavuto amene tikathane nawo. Ngati sitithana nawo mavutowa mbali inayi tizanganaso inu ya media kuti simunathandizira Amalawi kwauza zona zenizeni. Titakulandira ndalama panopo khanga nukuti aliyense no ndalama ija yafika pakuti no kumayipempherera kamwe mayi ngati mulungu wathu. Ndalama ya Kumalawi kunoko is useless money.
It cannot even 50,000 cannot buy you anything. Cannot. It is failing even to buy you a bag of fertilizer, failing to buy you a bag of maize. Ndiye no mwina mwake kacha imene yongo maandea zitu ndikuti ndikalemba chakuti. We can do much better than that. Ineyo is an appeal as spokesperson of the party kuti samango khali akuyankha zinthu kumakuyankhani ina kakalemba tiziyankha. I hope that you are going to practice a responsible journalism. Ndipemphe chesalima ndikupempheni manimvesesa ndikupemphe nonse mabwerapo kuti ifeyo we value you and we are willing and we are very determined to even up the profession of media, because we believe it's a fourth estate. The fact that it is not registered as the fourth estate, in other countries media is registered to be the fourth estate of governance. If you could mangopanga zinthu zitatu, no, we are willing as DPP, we are ready to invest in the media so that the media can carry the message to the people. Nimawamene ondapempha Honorable Suleiman angomalizitsatu kukwangula panopa kumapeto zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Izo za disinformation izo sila na MBC amene onde madolo ake inu sizima kukhalani. Ndimangofuna ndithandizire kuyankha funso la ma MPs kuti akonzekera bwanji. Ngati DPP china chimene mukuyenera kuziwa ndiyo kuti it's a national party. Timakhala ndi ma MP chigawo china chilichonse. As we speak, from 2019 elections, DPP has MPs in Chitipa, Rumpi, Nkatabe, Mzimba, Nkhotakota, Mchinji, Lilongwe, Southern Region, Eastern Region. Tinatulusa ma MP all these areas. It's a national party. And this time around, we expect to do better. 2/3 ikunenedwa ija ikuoneka kuti ikuteka ndipo ndiyoteka. Chinanso tamaka kwambiri. Mukhoza kuona kuti even some senior ministers kwawo akulephera kuima pa chipani cha Congress. Akuima independent. Kaoneni uchikwawa north uko. Senior minister akuima independent. Zavuta pa ground. So expect landslide ma MPs at DPP tukufuna 2/3 kuti tikakonze zinthuso malamulo ena amene sanali abwino tikakonze. Ndimalize ndikwalimbikisa Malawi ndi ufulu wathu pa 16 tiye tikavote, tisaope, tituluke maunyinji. Dziko li pamene lafika apa sife tokha DPP, Ford, Alefu, NDP amene tingakonze koma tonse collectively inu kutithandizira kwake ndi kukangotivotera pa 16. Muone ndithu zimene zitachitika kuchokera pa 16 zikhala zosangalatsa Malawi wina aliyense. Zikomo kwambiri. Kwambiri ndawafuna tingonjezapo nkhani ina ndiona kuti ameki nthawi zambiri pena pake mwina samakhala very consistent kuti no chimene akunenacho achitsatidi. Nkhani ina imene yachitika ndiona kuti analemba anthu kuti agwire ntchito yolembetsa anthu mkaundula wa vote. Analemba ena kuchoka kumwera kuno kupita mbali zina kuti akalembetse masenta ena akagwire ntchito kumeneko. Ndiye pano nthawi yoti kufika nthawi yovota sanatenge. Ndiye apezeka kuti amene aja akwenaso kuti akavote kuti kumene anachokerako ndiye ameki sanayike pa mndandanda umene kucha. Anyamata ambiri oposa 800. Ndilo mene poti kulongosola. Chifukwa pene po amene kupanga that provision kuna kuti okay akatalemba ntchito ya registration apanga register uko akwenda kuti anapanga register kwina akwenda kuti abwerera akatani akavote kumene kuchako kwa pano pakuakaniza kuapatsa chilolezo kuti akavote kumene koko akungolola ma monitors komanso kuna polisi mudziwa ndandanda atulutsa ameki ucha koma wawo sanayike pachani pa ndandanda umenewo. Ndifeyo ngati achipani this alliance DPP Ford ndiye amene tikugwira nawo chimodzi komanso ndikhulupirira kuti Malawi ena aliyense
on behalf of Malawians, on behalf of these youths, we are demanding they have to be allowed to go and vote. Otherwise, you are disenfranchising antu. Mukwapera ufulu wao. Therefore, we're going to demand, and we are demanding if you mean well, kudziko la Malawi lino mukwenda ndi mwalole fa mwapanga disenfranchise inuyo munale mbachito kena kangotayidwa sitingalole anthu oposa 800 mavota ambiri and izuchitika somaka ifota anthu amene wawa ndi amene achoka ku belt imene ili stronghold ya DPP ukana khotwe bachokera belt ina sizikanachedwa akanapanga kalekale kutani kwathandiza ndefe tipemphana ameke please ababa mubati mthazi mutu zoti afate pangezo komera wina aliyense we are transparent kwa mbali ina mumapanga zinthu zoti zokomera anthu ena kumusati osati chani anthu ena chinaso fund onjezere ninkhadi nena kuti we also want kuti transparency idi ipitire all the way timakamba apa kuti anthu tikavota ballot box ikadzadza timatha kuitenga ukayika mchipinda in Malanga the best thing is kuti once data yadzadza paja ikhale right there isachoke so that ali saziona kuti box jadi ndirodzadza lichalika pambali lina liso tikapanga lilike pambali kena katitokere limodzi mmene mucha koma zoti zingothamanga kuthamanga ukayika you never know what happens but in case MEC doesn't allow that. We are saying our monitors be vigilant. Mukoni tsetse maso ano akaone kuti nothing happens to the box imene yadzadzakaleyo. Zikomo kwambiri. Kudandaulira na Malawi umenewo. Komano bwana director of legal injunction inene yakuchitika ndithu. Zimene isapitirire yayi. Yofunika tikhaindi injunction kuletsa zimenezi. Anyamata amene wa 800 anayenera ukavota. Kodi tizifusafusa. Kodi kukhala kwakumwera ndi chimo Malawi muno. Ukakhala wakumpoto ndi chimo Malawi muno nanga popeza kuti masiku ano anthu amakwatirana wina wakumwera wakwatirana waku Central Region wakwatirana ndi kumpoto we have intermarriages ana amene tikwanenawo anawa ndi ana a Malawi sikuti anganena kuti ndi mtundu wakuti kapena ndi adera lakuti kapena ndakuti Malawi the Malawi which we have and the Malawi for the future will not know any tribe. Some of us don't know our tribes. Nkadwe mene uwo maneno kuti ukakhakuti uyu ndiwochokera kwakuti kumapanga disenfranchise kapena ntchito zipezeka kuti kungokhala ndi dzina longo yamba nama nthawi yomwe yosamulemba ntchito munthu. No. This must stop, and it is going to stop on 16 September. This must stop. This country is for all of us. That's why His Excellency Professor Arthur Peter Mutale is saying he's going to rebuild Malawi, a Malawi for all, an inclusive Malawi. Whether uli kunthalire, whether uli kuchimbia, whether uli kwankando, you are going to be a Malawian and you are going to benefit from the emancipation that is coming on 16 September. Ndima wamenewo tukuthokoze nonse Malawi amene mwatsala munakhala nafe pano. Tiye ndikavote palibe zopanga ligi, voti yanu ikasankha tsogolo lanu. Zikomo kwambiri nonse zikomo. amene ndi Ashadrick na Malamba akumaliza sokanwaro angati mene machitikira kuno kuna peri mumzinda Blantyre wa chipani cha DPP amafotokozapo zinthu zingapo zimene aona pamenenso lero tikumaliza nthawi yokopa anthu lero anali ndi uthenga osiyanasiyana umene anali nawo kwa Malawi komanso ena a chipani cha DPP mwazimvera nokha mwaonera nokha chithokozo kwa ina amene matitsatira pa wireless yomvera ya Times komanso pa wireless yakanema ya Times komanso pa Facebook page ya Times. Ndika Times amene timalowera kuti konse ngati nthawi imene ya campaign takati kuchokera kuzipani zonse kuti mumve nokha komanso musatire nokha. Ndine Isaac Salima ndithokozesa zanga onse amene okera ntchito kuno tikuperekeni ku nyumba yathu ya ulusa mawu mumzinda Blantyre kuti mpitirize kuonera komanso mumvera mpaka amene osatira pa Times.